Tapi kalau cuma buat cek saldo transfer sama tarik tunai mah udah biasa. Makanya pilihnya yang lebih lengkap. Di Pi Agen ada yang sudah support top up e-wallet, isi pulsa, paket data, token listrik, PDAM, dan lain sebagainya. Berarti orang kalau mau beli pulsa, bayar listrik, bayar PDAM, semuanya sih. Iya, semakin lengkap layanan, semakin sering juga orang datang. Transaksi kecil tapi rame terus ya. Nah, itu yang bikin stabil. Bukan cuma jualan barang, tapi juga jualan layanan. Tapi kan banyak orang yang gak bawa cash, apalagi Gen Z. Makanya itu, edisi dari Pi Agen